Selamat sore, pemirsa. Saat ini kami lagi berada di seputaran objek wisata alam Agam Jua. Bersama keluarga. Mumpung kegiatan Eka Sutainya lagi off. Lagi off, jadi dimanfaatkan waktunya untuk keluarga bersama anak-anak. Tuh, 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 Eka Sutai tuh lagi sibuk. Manangguak baso awaknyo, pemirsa. Ha, manangguak di tobek ketek. Ha, tobek ketek. Tobek ketek banyak puyu, pemirsa. Ha, kua anak-anaknyo tu, ah. Ha. Ha. Ko nan tobek ketek ni banyak puyu dan nyo, pemirsa. Ha, payah awak manangguak ni. Bialah etek bapantun ciek ah. Tobek ketek banyak puyunyo. Payah awak manangguak. Tobek ketek banyak puyu, ka payah awak manangguak itu, ha, pemirsa. Anu gali asalnyo. Ah, kok dek sia yang bisa, ha, sambuang lah pantun itu. Jangan sampai tabuang. Tobek ketek banyak puyunyo. Ha, dek. Tak bisa dibawa pulang. Bisa lah. Iya, Mak. Tadi siang kito ka maambiak videonyo, tapi sutainyo ndak namuah. Katonyo kalau lagi masak ko dibuek video, ah, banyak beko nan mamintak samba, samba tanak, samba tanak jariang. Jadi untuk pemirsa fan Eka Sutai, ah, nan ingin menikmati samba tanak jariang, bilo pulang ka kampuang, terutamo nan di rantau, nah, singgah-singgahlah ka pondok kami di Kelurahan Balai Panjang, Payakumbuah. Baitu juo untuk dunsanak nan lai barado di Payakumbuah sekitarnyo atau Luak Nan Tigo. Singgah-singgahlah kalau lai datang ka Payakumbuah, ka pondoknyo Eka Sutai. Wah, dapek mama duo. Mama dapek duo. Mama dapek duo. Tuh, dua. Tiga. Banyak punya akak, Ma. Ma, banyak punya akak, Ma. Eh, bolong. Ikolah suasana di sanjo ari di seputaran objek wisata Agam Jua. Sudah mulai agak sepi, tapi biasanya habis maghrib rami baliak. Ah, ini ko mungkin ka musaji untuk pelaksanaan fardu maghrib. Garundang. Ah. Ah, garundang. Ah, garundang. Si Sutai asik juo baru, ha. Ha, ha, ha. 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 Masa kecil kurang bahagia. Au, au. Masa kecil kita kurang bahagia. Sia banyak dapek tu? Kakak, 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 kakak. Banyak sekali saya dapat. Tandu duonyo dapek. Wah. Wah, wah, tuh, acak, acak, acak. Pi. Seret, seret, seret sekali. Seret, seret. Ikonyo tobek ketek yang banyak puyu deh, pemirsa. Wow, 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 ini yang garundang. Induak garundang masuak juo. Daripado karuntuang ndak barisi. Ha, ha, ha. Ini akibat masa kecil kurang bahagia ya, pemirsa ya. Nah, sia yang manang? Itu punyo kakak. Makasih banyak, Bang. Kan kena, ha, kena, ha. Gila, aniaya ikan. Wah, lah bunuh dia mulai. Weh, udang tu. Itu dia. Tapi Jadi tangkok dulu tiga. Ando ama ditangkoknyo. Dek, jangan, Dek. Enam, tujuh, lapan. Untungnyo mau deko se, Kak, ha? Ha, tiga. Ha, tiga. 10. Tiga, lima. 11, 12. Lima, lapan. 13. Lapan, sembilan. 14 ni, Cak, 15. 15. 15. 16. 20. Kak, Kakak. 20. Ikannyo jatuh. 25. 26, Uti lah. 27. Dah, udah mah, udah. Aduh, bayar punya. 27, 28. 28. Den, den, den. 28. Rezeki nomplok. 28, 29, 30, 31, Mama, Kak. 31 kan? 31. Uti curang. Nanyo, itu kan dua. 25, 26 dan lima aja. Oke, pemirsa. Nah. Oke, nanti kita ulang lagi. Baitu juo dunsanak di rantau. Nah. Sampai dulu di siko dulu. Sampai dulu di siko dulu, ya. Sampai di siko dulu. Videonyo sore kini, mudah-mudahan raso kangen jo kampuang halaman taubek juo gitu. Itu lataran Gunuang Sago. Cuma sayang agak sedikit cuaca kurang mendukung. Mau hujan sepertinya. Nah. Berhubung ba'da magrib dah masuk, jadi kami pamit dulu. Dadah-dadah. Dadah-dadah semua. Tunggu konten Eka Sutai berikut ya. Jangan lupa. Jangan lupa apa? Jangan lupa, Kak. Kak, cepat, Kak. Jangan lupa apa, Kak? Jangan lupa subscribe, tonton, tonton, like, like, lonceng. Loncengnya. Sampai ketemu lagi. Assalamualaikum.